Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Porak Channel, teman-teman. Porak Channel memancing di Sungai Belimbing, teman-teman ya. Ini ada di Desa Juruk. Nah, ini dusun Juruk, Desa Belambangan. Sungainya berada di belakang rumah warga. Hujan, Bu. Ini nanti basah. Udah mendung, teman-teman. Ini hari Jumat ya, mendung. Gerimis. Nah, itu sungainya, teman-teman. Nah, ada di sana ya. Oke, saya mau turun ke sana. Nah, ini spotnya, teman-teman. Spot air terjun dalam sekali itu sebelah sana tengah itu ya, dalam sekali. Spotnya seperti ini. Ini sarangnya ikan predator ya, teman-teman. Nanti saya mau mancing di sebelah sana, mepet batu ya, teman-teman ya. Cari ikan predator di sana. Mudah-mudahan nanti ada strike ikan predator. Nah, ini umpannya, teman-teman, menggunakan umpan usus. Ini usus burung puyuh ya, teman-teman, karena semalam saya potong burung puyuh. Nah, ini ususnya atau jeroannya ini nanti buat umpan mancing. Seperti ini, teman-teman. Ini tekek saya, teman-teman, joran saya panjang 360 cm menggunakan reel. Ini senarnya besar, teman-teman, nomor 0,30 mm, dan kailnya pun besar ya, nomor 15. Ini nomor 15, teman-teman, dan menggunakan timah besar juga. Nah, nanti karena mancingnya dia harus keras ya, jadi timahnya besar.
teman-teman. Tetap bawang besar. Uh, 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 uh. Alhamdulillah teman-teman, luar biasa. Hampir tadi ikannya lari ke bawah ya, karena arusnya kuat sekali. Tapi alhamdulillah saya tahan dan ikannya berhasil mendarat. Untung pakai senar besar teman-teman. Luar biasa ini, besar sekali. Mantap sekali. Tarikannya tadi susah sekali ya, karena arusnya deras sekali, takut putus tadi, tapi alhamdulillah akhirnya bisa mendarat. Oke, lanjut lagi, mungkin ada trek yang kedua ya, kita mancing lagi. Wih, mantap. Lepas teman, tadi sempat dimakan ya, tapi masuk ke dalam apa itu kayaknya ada rongga batu wates di sana. Sayang sekali ya. Aduh, payah. Coba lagi. Lepas ikannya. Oke teman-teman, karena sudah siang ya, saatnya untuk sholat Jumat. Nah ini hari Jumat teman-teman. Sudah jam 11 siang ya, saatnya untuk menunaikan sholat Jumat. Alhamdulillah hari ini dapat 1 ekor ikan baung. Lumayan besar ya teman-teman ya. Yang kedua sempat
lepas karena ikannya masuk ke dalam lubang batu. Oke teman-teman, karena waktu sudah siang, saatnya untuk sholat Jumat. Saya pamit, terima kasih semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.